Mae cwmwl dros y cwm yn sôn am y damchwa ofnadwy ddigwyddodd Hwll Glos yng Nghennydd yn 1913. Oedd yna 439 o ddynion a hogiau ifanc wedi marw mewn un bora. Hyd y gwni y ddamwain ddiwydiannol fwyaf erioed ym Mhrydain. Nes i alw y nofel yn cwmwl dros y cwm, nid oherwydd cwmwl y mwg a ffrwydro a ddath y bora hwnnw, ond oherwydd y cwmwl a ddod i adael wedyn dros y cwm. Y cwmwl ofnadwy hwn o dristwch, o ala, o gollad ac o wastraff bod y holl ddynion gyd wedi cael ei dileu o ddewyn a byddu. Da ni'n gweld y holl beth trwy lygad John, sy'n symud lawr i Nghennydd i gychwyn pan mae o'n 8 oed. Ac wedyn, da ni'n profi chydig o'r blentyndod o mewn lle diarth. A wedyn pan mae'n 12, adeg ynny mae o'n cychwyn gweithio yn y pwll. Disgwyliau merched mewn hysu wrth ymyl yr elaweliau ofnadwy hyn. Fesul un a'i dwylo'n cynnig gan ofn, cydiau'r gorgedd a mamau y merched a chwioedd mewn cornel o'r cwrlid a'i chodi'n araf. Bob un ohonyn nhw'n ofni gweld wyneb wedyn nhw'n ei garu yn gorwedd yno. Roedd rhai yn troi i ffwrdd ac ochennaid oedd had, eraill ond yn ysgwyd eu pennau, ond roedden nhw gyd yn gwybod fod yn rhaid iddyn nhw wneud hyn dro ar ôl tro ar ôl tro, nes y deiau eu tro hwythau hefyd i wyddfan a beithio crio. Does o ddim drwywaith mae hyn o'r cyrraedd rhestr fer nOg yn rhoi andros o hwb i sgwennwr. Oherwydd mae wobrs wedi cael ei rhoi am lenyddiaeth plant, ac os nad da ni yn cael plant sydd allan ac i gymryd diddordeb mewn lluniaeth, os nad da ni'n ennill y plant, yna mae'n mynd i fod yn o ddrwg gan ni fel cenedl, dwi'n meddwl.